Seb sib nrog ntawm no. Koj puas ua cas niam tais? Seb koj puas ua cas ntxawm. Sab los. Lub tsheb no lug ceev, lub no lug ceev dhau lawm. Biển số xe. Nhưng mà là xe chú đâm xe này. Thì bây giờ đi, nó đi ngược chiều thì nó phải Đi ngược chiều cái gì? Xuống dưới kia là đi bên này là đúng rồi đấy ạ. Bây giờ khu giao thông tua ra. Mà không phải là cái xe kia đâm cái xe này, là xe này đâm xe kia. Bọn cháu chứng kiến là xe này đi từ bên này sang bên kia, đi sang bên này xong đâm nhau. Rồi, nó đi đây. Vào cua đã còi cho nó rồi. Không thấy còi xe gì cả. Lub tsheb no yog biển số xe yog 29L. Bây giờ đưa mọi người kia vào bệnh viện trước đi. Này bác, đi đưa bác kia vào bệnh viện trước đi. Mej txhob tso mej lub tsheb, ces mej tsis hu giao thông tuaj. Mej txhob kov mej lub tsheb. Lub hov nrog ob tug lub. Lub hov lug pem lug es nrog ob tug lub. Tsis, ob tug tseev lug. Này, đi đưa bác kia vào bệnh viện trước đi. Đây là xe từ Hà Nội lên, biển số xe đây, 29L6309. Puab nrog ob tug, lub tsheb mus ceev heev. Mej lub tsheb mej txhob tsa, tam sim no puab hais tias mej nrog puab xwb no puab tsis kam khu mej, mej cia nyob nim no. Coj kuv tub los tas no tsis ntshai. Kuv quaj los no tsis ntshai. Quaj los no ces puab tsis dim. Kuv twb hais os, kuv twb quaj los tsis ntshai os. Yog tub qhov lub tod hov tuaj tsis txhij tod. Ob tug hais tias ob tug lub no nrau puab lub no os. Yog ob lub no nrau puab lub ne. Bà này có việc gì không? Bây giờ đi vào bệnh viện đi. Ờ, đi cho vào bệnh viện đi xong đi. Đi. Để cái gương luôn. Đi, cho kia cái xong rồi tắt máy cái. Thì bây giờ không phải là cái xe, là ô tô đâm xe máy nên là bây giờ. Rồi, cứ cho vào đấy xong rồi gọi công an đến. Vâng. Đi cho, nào cho bà vào trong bệnh viện. Coj nws mus tom tsev tshuaj no. Coj mus rau tom tsev tshuaj puab ua ntej no. Rồi. Không, cháu không hiểu là sao chú lại đốt xe bên của cháu cơ. Đâu? Nó ở tận đây rồi. Cái xe đến tận đây rồi. Cái xe đến tận đây rồi. Cái xe đi qua bên kia cơ mà. Đây, máu đây này. Máu đây đây này, chảy đây đây này. Cái xe mới hất. Xe máy đến đây rồi, sau cái xe mới hất một phát đi. Ô tô hất xe máy. Sau cái xe của em thì nó ở đây, em sợ là Đúng rồi, ô tô đi sang bên này. Ô tô đi gần quá. Đi sang lề bên này quá. Tại vì đây đoạn này cua quá nên là cái ô tô kia đi. Tôi giải quyết cho 500 đi vào bệnh viện để tôi đi đám cưới cho đi xong rồi. Không. Không được như thế chú. Ở đây giải quyết xong đã. Rồi. Cứ đưa vào xong rồi về anh em mình giải quyết. Vì đi đám cưới. Đám cưới thì đám cưới nhưng bây giờ thì chú làm như thế này thì chú đám cưới thế này. Rồi, thì bây giờ cứ đưa bệnh viện đây người ta gì xong rồi thì anh quay lại. Không, chú phải có mặt ở đây. Rồi. Cứ đưa vào. Ừ, từ đây chú đưa đi đi. Đưa đi bảo, đưa cháu đưa vào bệnh viện thì anh tắt máy đây. Không có cái gì thì. Bây giờ người nó nôn ra máu rồi kìa. Không. Nôn ra máu thì không phải là chuyện vừa đâu. Có cái gì đâu mà vào kia thì đâm này. Cái xe kia nó đi tận ở bên này cơ mà, có phải là đi ở phía này đâu. Đúng rồi. Từ đây này. Không phải, chú không thấy máu ở đây à? Nó ở bên này, sao là Nó ở bên này. Hất một phát đi bên đấy, cháu nhìn rõ bởi vì cháu Bởi vì cháu cũng đâm trước. Chưa bao giờ nó chẳng mở cua thôi thì rồi cứ đưa vào bệnh viện xong thì. Đây. Bà nhà. Thôi thôi, cứ đưa vào bệnh viện đi xong rồi có gì thì. Bây giờ đưa cả ông ấy vào bệnh viện đi xong rồi vào băng rửa các thứ đi. Rồi, còn có gì thì chạm đây này. Rồi chú đưa đi, đi đi. Cô tu nó mua. Đây đây. Đây kia này chạm đi. Đi. Ob tug coj mus tom tsev tshuaj mus khám suav mam thim nyaj. Bị không đi được, bị nổ. Gọi rồi, gọi rồi. Ô, xe chú tắt rồi mà. Ô tô xe máy đâm nhau. Đây à? Ừ. Người ở đâu? Đâm ở bên kia. Lub tsheb lub no puas tas li thiab na, rau qhov tias lub no na nws nrau lub tsheb maiv muaj zus dhau ces lub tsheb no puas tas li thiab na. Sib tsoo mas zoo saib tshaj plaws tab sis rau tshiab tshaj, rau qhov tias thaum ntawd lub tsheb mos taus nws khiav sab no mus, lub tsheb no khiav tod tuaj na ces lub tsheb tib nrau lub tsheb mos taus. Tus niam tais poj Hmoob thiab tus yawm txiv Hmoob sab sab kawg nyob puas tom no, mas coj nej mus saib. Tus no yog tus tsoo lub tsheb na. Lub no yog lub mus tus npag. Ob tug no yog ob tug sib tsoo. Tai nam no, lub tsheb ô tô tod muab lub no nrau puag ntawm koj lub tug. Mej lawv koj mas pub lam mus ntxuav, nws tsis feem xav xwb, mej los ho sab mas yuav coj mus tsum seb ua cas. Tsis yog, lub no lug ntawm no lug no, lub no lug pem no lug. Meb puas qaug cawv li? Suav lub tsheb tawg taag li hab. Seb mus tau ces mus tom teb chaws, mus tau ces mus tom teb chaws no. Npwm xub tub yaa no ntawm hais. Tsheb tawg tag mos nyoos ib daim ib daim li. Ob tug cov dib nyob hauv lub tawb no lwj mos nyoos xwb ces tawg tag huv si li os. Lub taub hau tsheb no ces tawg tag huv si. Nyob ze kev no mas ntshai kawg. Lub tsheb loj loj lug sab tod los na. Lub tsheb mus tus npais los sab tom no los ces los qhov, los ceev ceev kiag qhov ntawm no me me ces ob leeg sib tsoo ces ob tug tib neeg poob kiag hauv qhov chaw no ces muab lub tsheb thiaj mus tod. Nyiaj Suav tseem tuaj mus haus cawv lawm, tuaj mus haus cawv twg no? Ntshai cov no mus haus cawv los li qaug cawv. Lub i cia li sawv daws cia li ntsaws lub i lawm tag lawm. Yog ob lub tuaj ib lub ua ntej lub ua qab, ua lub ua ntej lug nrau no lawm ho tshuav lub ua qab tuaj, cov Suav lawm tag no lub ua ntej mas lub ua qab no lawm mas. Rov quaj hlo los kuv li os, tuaj sawv tsis los li os. Peb li muab txeeb qos nqus sawv. Yog li tod los koj twb nyob nram tsev os. Tau maiv mus txwb lug tau pab mas yog tsis tau yog. Cái đoàn kia chạy hết rồi, còn mỗi ông này thôi, mình giữ được ông này lại. Bọn nó đi đám cưới về, bọn nó cũng sợ. Tau nrau tab sis ua hauv khiav tag lawm. Ua hauv khiav tag lawm tshuav niag tsav tsheb. Tsis yog, lub tsheb nyob ntawm no xwb tab sis nws tsav mus tod lawm. Seb nws mus ntawm no mas nws mus hlo kab dlawb dlawb no mus li. Nws mus hlo hlo ntawd. Cái xe để đây nhưng mà lúc đấy ông ấy mang ra bên kia, tại vì mình bảo mình gọi giao thông này. Mình vẫn quay được mà không sợ đâu. Có quay được. Có hai vợ chồng vào đấy giờ anh đi rửa ráy cho nó tí, cho nó làm sau nhá. Nws ntuav ntuav ntshav lus os. Koj saib nws, koj ntuav ntuav hauv no los li. Nws, koj saib nws phua qhov nthav nws tuaj sawv tsis taus li. Peb muab nqus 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 sawv. Yog qhov ncauj tau los. Ntuav Tab sis puas thav lus hlub hlub, koj tsij mus khav ua ntej hauv na. Qhov cauv tej mas lim taag li lauj, qhov lub qhov cauv mas tsam taag, ntxhaav taag. Tab sis mas Hmoob xav tias ntshe ob tug twb tsis yog ua no li no puas thav na. Siv zog tag kev, tsheb kaum nrog ob tug, tsheb kaum ob tug nqa ya hlo lawm. Yog mog. Mus txwv ntawm mus pub saib koj mus ntxuav koj tis tawj, koj paub koj yuav tub xuav maiv tias ntaus maiv koj yuav tub mas. Puas thav mas lub tsheb muaj ob tug nqa hlo no xav tias ntshe ob tug tuaj hauv paj plag hlo. Ob tug Hmoob zoo kawg nkaus li os, tsheb tag kev. Ntxhais tus, ntxhais mam ua ntej tab lub tsheb qaj tab lub tsheb.